Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю у нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Марыя Брэхун і Павел Летаў. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме далучымся да ўрачыстасцей з нагоды 65-й гадавіны з дня адкрыцця першай экспазіцыі дзяржаўнага літаратурна-мемарыяльнага музея Якуба Коласа. Пазнаёмімся з удзельнікамі мінскага гарадскога фестывалю конкурсу народнай творчасці «Сузор'е». Завітаем на юбілейны канцэрт філіяла для дзяцей з парушэннямі зроку дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 19 горада Мінска. Даведаемся пра сюрпрызы аўтарскага вечара маладога айчыннага кампазітара Ігара Комара. Убачым выступленне артыстаў Разанскага абласнога тэатра драмы на сцэне дзяржаўнага акадэмічнага тэатра музычнай камедыі. Пачуем, чым будзе здзіўляць 14 мінскі міжнародны калядны оперны форум. Дазнаемся, якія мерапрыемствы ладзіць літаратурны музей Максіма Багдановіча да 133 гадавіны з дня нараджэння песняра. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. І пачнем праграму са знамянальнай даты. Сёння адзначаецца 25годдзе саюзнай дзяржавы. Дакумент, які шмат у чым вызначыў вектары развіцця Беларусі і Расіі, быў падпісаны ў Маскве 8 снежня 1999 года. Гэта падзея паклала пачатак глыбокаму і доўгатэрміноваму супрацоўніцтву паміж дзвюмя брацкімі краінамі, якое працягваецца і сёння. Юбілей сімвалізуе не толькі гады сумеснай працы, але і глыбокую сувязь паміж нашымі народамі, заснаваную на агульных каштоўнасцях культуры і гісторыі. Да 25годдзя падпісання дамовы саюзнай дзяржавы на сцэне вялікага тэатра Беларусі сёння артысты з Марыінскага тэатра прэзентуюць гістарычную оперу «Хаваншчына». Белтэлерадыёкампанія правядзе здымкі спектакля, тэлеверсію якога ў хуткім часе можна будзе ўбачыць на тэлеканале Беларусь 3. Таксама сёння адзначаецца творчае свята — Міжнародны дзень мастака. Гэтую ўрачыстасць абвясціла Міжнародная асацыяцыя мастацтва народаў свету ў 2007 годзе. Мы віншуем са святам не толькі тых, хто прафесійна займаецца жывапісам, але і ўсіх прыхільнікаў мастацтва. І працягваем знаёміць вас, паважаныя тэлегледачы, з цікавымі падзеямі ў культурным жыцці краіны. Пачатак гэтага тыдня адзначыўся гучнай навіной. На пасаду міністра культуры Рэспублікі Беларусь быў прызначаны заслужаны артыст краіны, вядучы майстар сцэны Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Максіма Горкага Руслан Чарнецкі. Новы глава ведомства ўжо паспеў правесці шэраг сустрэч з творчымі калектывамі і дзеячамі культуры. У яго планах вельмі цесна і сур'ёзна заняцца пытаннямі развіцця айчыннага кінематографа, а таксама прасоўваннем беларускай культуры за мяжой. Важнейшим из искусств для нас является кино. И, разумеется, первым делом мы этим и займемся, развитием именно наших партнерских отношений в сфере кино. Понятное дело, театр. Ну, это зрелищное искусство. Они всегда имели больше успех. Исполнительское, сценическое, экранное искусство, понятное дело. И, само собой, мы не будем оставлять без внимания остальные сферы искусств. И изобразительное искусство, и музейное искусство, и библиотеки наши. Яшчэ адна добрая навіна прыляцела на гэтым тыдні з Парагвая. Міжурадавы камітэт па ахове нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА падчас 19 сесіі, што праходзіў у горадзе Асунсьён, прыняў рашэнне аб уключэнні элемента нематэрыяльнай культурнай спадчыны выцінанка, традыцыйнае мастацтва выразання з паперу Беларусі, у рэпрэзентатыўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны чалавецтва. Такім чынам, выцінанка стала шостым беларускім элементам у спісе нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА. Усё магчымае для развіцця і прасоўвання беларускай культуры і літаратуры ў свой час рабіў народны паэт Беларусі Якуб Колас. Зараз яго творчая спадчына з'яўляецца крыніцай натхнення для пісьменнікаў, мастакоў, музыкантаў, тэатральных і кінарэжысёраў. У 1956 годзе пастановы ЦК КПБ і Савета міністраў БССР у доме, дзе жыў апошнія гады свайго жыцця беларускі класік, быў створаны музей паэта. А на гэтым культурным тыдні ў дзяржаўным літаратурна-мемарыяльным музеі песняра адбыліся ўрачыстасці з нагоды 65-й гадавіны з дня адкрыцця першай экспазіцыі установы. Далучыўся да мерапрыемства і наш карэспандэнт Алесь Мойскі. У У дворыку музея Якуба Коласа сёння можна пасядзець на утульнай лаўцы, але гэта не проста лава, а сапраўдны арт-аб'ект. Гэты дворык падзяляе Коласаў дом і Акадэмію навук, дзе Канстанцін Міцкевіч, а менавіта так ён падпісваў свае даследчыя работы, працаваў віцэ-прэзідэнтам. Таму сімвалічна, што менавіта там прайшлі ўрачыстасці з удзелам міністра культуры Рэспублікі Беларусь Руслана Чарнецкага, які ўзнагародзіў падзякамі лепшых супрацоўнікаў музея. Это наша спадчына, ту, которую оставили нам вот эти вот величайшие люди, которые настолько любили свой край, настолько любили землю, людей, с которыми они жили, что не могли просто об этом молчать и так красиво, в таких великолепных формах это выражали, что мы просто обязаны изучать, как у них это получалось, чем они жили, что они видели вокруг. Падарункам да юбілею сталі не толькі новыя арт-аб'екты, але і творчыя нумары, якія падрыхтавала ў будынку інстытута гісторыі, у тым ліку музычная капэла Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. У гэты вечар журналісты, госці музея, яго супрацоўнікі таксама прынялі ўдзел ва ўрачыстым адкрыцці згаданых новых арт-аб'ектаў на сядзібе. Лавы, па сутнасці, з'яўляюцца ілюстрацыямі да такіх вядомых твораў Якуба Коласа, як «Сымон Музыка» і «Новая зямля», а таксама можна ўбачыць партрэт песняра з яго інскрыптам. Шматлікія наведвальнікі любяць гуляць па мемарыяльным садзе Якуба Коласа. Таму вельмі прыемна, што новыя арт-аб'екты з'явіліся менавіта тут, каля дубоў, якія пасадзіў сваімі клапатлівымі рукамі Якуб Колас. Гэта дубы, прысвечаныя яму самому і яго тром сынам. А вось гэтыя лавы з дапамогай наведвальнікаў будуць мяняць свой знешні выгляд. А яны створаны з дапамогай пазлаў, таму мы можам бачыць іх у розных выглядах. З падарункамі да юбілею завіталі і ў сам дом песняра сябры установы, пісьменнікі, навукоўцы, калегі-музейшчыкі, прадстаўнікі пасольстваў іншых краін, бо музей наладжвае сувязі і па-за межамі рэспублікі. І музей працуе накіраваны на ўсе катэгорыі насельніцтва і на замежных гасцей, бо вельмі шырокае міжнароднае супрацоўніцтва ў музея Якуба Коласа на сённяшні дзень з расійскімі музеямі, і з Кітаем, і з Узбекістанам, і Казахстанам. І ў гэтым накірунку мы развіваем, папулярызуем як сам музей і імя Якуба Коласа. Да стварэння музея ў пасляваенным доме пісьменніка спрычынілася сям'я Якуба Коласа. І першым дырэктарам установы быў старэйшы сын паэта Даніла Міцкевіч, які разам з рабочай групай ствараў не толькі сталічны музей, але і шматлікія філіялы ў Стаўбцоўскім раёне. Падчас юбілейных мерапрыемстваў для гасцей правялі экскурсію па мемарыяльнай экспазіцыі і часовай выставе «Заступнік бацькавай спадчыны» да 110-годдзя Даніла Міцкевіча. Экспанаты тут ёсць такі, якія прадстаўлены ўпершыню. Ну, па-першае, сваё месца, тое, якое і было пры жыцці гаспадара гэтага памяшкання. Гэта і быў кабінет Даніла Канстанцінавіча рабочы. Вось заняла шафа, якой ён і карыстаўся ў свой час. А вось, ну і, конечно, мы пастараліся акрамя шафы прадставіць і частку дакументаў, якія перайдуць, яны ўжо перайшлі ў фонды. Вось, а частка гэта з прыватнага архіва. І яшчэ ўпрыгожваць гэтую выставу вельмі такі якасны і з цікавым такім сэнсам партрэт Пратасені, партрэт Даніла Канстанцінавіча, які быў напісаны ў 1982 годзе, калі адзначалася стагоддзе з дня нараджэння Якуба Коласа. Падчас святкавання 65-годдзя музея Вера Данілаўна таксама зрабіла падарунак і перадала ў фонды цікавыя рэчы з прыватнага архіву, а новых паступленняў у юбілейны год было багата. Дзякуючы Веры Данілаўне Міцкевіч, унучцы паэта, фонды музея папоўнілася трымя арыгінальнымі рукапісамі Якуба Коласа, адрасаванымі Івану Анісімавічу Інсараву, тагачаснаму міністру аховы здароўя. Найкаштоўнейшыя прадметы. Літаральна на мінулым тыдні адзін з беларускіх калекцыянераў Геннадзь Сухоцкі перадаў пакуль што на часовае захоўванне унікальны прадмет — кнігу Якуба Коласа «Рыбакова хата» з аўтографам аўтара, вядомаму кінааператару, лаўрэату Сталінскай прэміі Уладзіміру Цытрону. Фонды музея, безумоўна, будуць папаўняцца, будуць з'яўляцца новыя адкрыцці ў творчасці класіка. І за ўсім гэтым плануюць сачыць Алесь Мойскі, Аляксандр Ларцаў і праграма «Культурны тыдзень». У Орша на гэтым тыдні стала цэнтрам значнай падзеі — рэспубліканскай грамадска-культурнай акцыі «Марафон адзінства». Мерапрыемства сабрала тысячу людзей. З навінак праграмы майстар-клас і канцэрт аркестра Ваеннай акадэміі Рэспублікі Беларусь. Фінальным акордам стаў галаканцэрт з удзелам мясцовых калектываў і яркіх артыстаў з розных рэгіёнаў краіны. Наступным горадам, што будзе прымаць гасцей і удзельнікаў марафона адзінства, стануць Баранавічы. Там мерапрыемствы акцыі пройдуць 13 і 14 снежня. Гарадскі палац культуры на гэтым тыдні стаў пляцоўкай правядзення Мінскага гарадскога фестывалю конкурсу народнай творчасці «Сузор'е». Свае таленты жыхарам і гасцям сталіцы падчас галаканцэрта прадэманстравалі аматарскія калектывы Мінска са званнямі «Узорны» і «Народны». Таксама ўвазе наведвальнікаў была прадстаўлена экспазіцыя узорных і народных студый выяўленчага і дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва горада-героя. На выставке виды, традиционные виды наших ремесел. Это и соломка, и керамика, ткачество, вышивка. Все, чем гордится Беларусь и белорус, что они умеют делать хорошо, и то, что является культурным достоянием нашей страны. У малой зале імя Рыгора Шырмы Беларускай дзяржаўнай філармоніі на гэтым тыдні адбыўся канцэрт «Дакранися душой» з нагоды 25-годдзя філіяла для дзяцей з парушэннямі зроку дзіцячай музычнай школы мастацтваў нумар 19 горада Мінска. Праграма вечара складалася не толькі з выступленняў выхаванцаў гэтага аддзялення, але і выкладчыкаў і выпускнікоў. Таксама падчас мерапрыемства ўпраўленнем культуры Мінгарвыканкама былі адзначаны лепшыя прадстаўнікі філіяла. Мы с учителями прошли непростой путь становления, но на сегодняшний момент могу с уверенностью сказать, нам есть чем гордиться. Благодаря упорному труду, трудолюбию как учителей, так и учеников у нас есть огромные достижения. Это победы в международных и республиканских конкурсах и фестивалях. А на наступным тыдні ў малой зале імя Рыгора Шырмы Беларускай дзяржаўнай філармоніі будуць гучаць творы маладога кампазітара Ігара Комара. Аўтар музыкі да фільмаў, стыпендыят спецыяльнага фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы таленавітай моладзі, старшы выкладчык кафедры кампазіцыі Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі прадставіць свой аўтарскі вечар «У садзе маіх летуценняў» 14 снежня. Пра сюрпрызы канцэртнай праграмы, творы, што пачуе публіка, а таксама уласную методыку выкладання і напрамкі музыкі, у якіх працуе Ігар Анатольевіч, даведалася наша калега Таццяна Жданова. Игорь, здравствуйте. Здравствуйте. О вас говорят, опережает свое время. А какую музыку должен создавать композитор, чтобы удостоиться такой похвалы? Ну, я думаю, что, наверное, всю музыку в разных стилях, разных жанрах. Например, академическую, это может быть авангардная музыка, это может быть популярная музыка, это может быть музыка кино, это вообще разные, на самом деле, виды музыки. И, конечно же, наверное, все-таки композитор должен работать во всех направлениях. Я знаю, что вы ученик Галины Гореловой. Вот как вы считаете, если бы вашим педагогом был другой мастер, вы были бы другим музыкантом? Я бы думаю, что я бы тогда не поступал в консерваторию, потому что я целенаправленно очень хотел учиться у Галины Константиновны. Нам часто на уроках в колледже рассказывали о ее творчестве, и оно меня очень вдохновляло. И ее уроки я вспоминаю с теплом, и мы до сих пор общаемся. Галина Константиновна очень поддерживает молодежь. Всегда она поддерживала молодежь. Она инициатор фестиваля современной музыки, фестиваля Трамонтана, которая как раз-таки помогла молодежи прикоснуться и к авангардной музыке, и тоже попробовать себя вот в роли такого экспериментатора. Ну, как вы уже сказали, музыку вы создаете в очень разных жанрах и направлениях. Значит ли это, что вы находитесь в постоянном поиске? Конечно, нахожусь в поиске постоянно, изучаю музыку современных авторов. Например, сейчас я изучаю музыку французских современных композиторов. Это очень интересно. Они в большей степени работают в спектральной технике композиции. Это такая спектральная музыка. Например, из Германии композитор Александр Шуберт. Вот он меня очень сейчас вдохновляет. Такой молодой современный композитор. И он соединяет в своей музыке не только акустические инструменты, но и электронные. Мне это очень интересно, мне это очень близко, я хочу это изучить. Также я знаю, что сейчас в других странах делают, вообще программируют музыку. Это тоже очень интересно, и если я что-то узнаю, я должен узнавать, мне это интересно, как это так, чтобы это прошло мимо меня. И потом мы даже это обсуждаем с ребятами на уроках по композиции, как компьютерные технологии могут внедриться в творческий процесс композитора. Но вот из этих перечисленных жанров и направлений, какой вам ближе всего, какой интереснее всего? Два направления мне очень близко. Это академическая музыка непосредственно и киномузыка. Работаю в кино несколько лет, наверное, около 5, может, больше. Начинал со студенческих фильмов, а потом даже сотрудничал с Беларусь-3 и до сих пор сотрудничаю. Режиссеры иногда обращаются: «Напиши музыку к заставке», например, фоновую музыку. Это всегда очень интересно. А после начал сотрудничать с Беларусьфильмом, и это для меня большой шаг, потому что это полнометражные фильмы, это совсем другого рода работа. То есть полный метр — это как, знаете, на мой взгляд, как опера либо балет, да, там должны быть свои лейттемы, лейт-интонации, это все надо осмыслить, привести к кульминации всего фильма музыку. Например, создавал музыку к таким фильмам, как «Киношники» 23 года Кириллу Халецкому. Удивительный опыт, потому что всегда для фильма дается какой-то период времени, например, полгода там, либо пару месяцев создать музыку. А Кирилл предложил написать музыку и сказал: «У нас есть 3 недели». Это было увлекательно. Я использовал там сонорную технику композиции. То есть я даже поставил перед собой цель, что вот должно быть все сонорное, потому что фильм о том, что молодой режиссер проходит распределение на Беларусьфильме, вот, и он хочет снимать фильмы, но никто ему не дает. Было очень много сцен, где он мечтал, где он даже снил, как он снимает фильмы, и поэтому музыка должна была быть такого, знаете, по состоянию больше космического, ну, волшебного, почему нет? Скажите, а правда ли, что в ваших руках даже ключи играют музыку? Это верно. У каждого композитора есть какие-то свои, я бы сказал, определенные авторские, новаторские какие-то идеи. Да? Например, Петерис Васкс использовал пение при игре на виолончели, а я решил ключи. Как-то это вышло неожиданно. Я создавал произведение «Островок в Японском море» для двух фортепиано. И мне надо было, чтобы одно фортепиано играло на клавишах, а второе внутри рояля, то есть на струнах рояля, чтобы звукоизобразить этот образ. И мы там использовали удары по деке инструмента, щипки струн, чтобы, например, показать японскую арфу, почему бы и нет, да, такая ассоциация. Но в какой-то момент я понял, что не хватает какого-то еще тембра, и поэтому передо мной лежала связка ключей. Я подумал, почему бы ее не бросить? И получилось очень интересно, мы это решили использовать. Но, конечно же, когда мы это исполняли и в оперном театре, в зале имени Александровской, и в колледжах, то, конечно же, а с роялем все будет хорошо, не переживайте, все будет хорошо. Мы очень аккуратненько бросим, чтобы все вот звучало как надо. Вы педагог, автор собственной методики. Вот сегодня обучать нужно тоже новаторски? Нет. Обучаю я не новаторски. Обучаю по методике Галины Константиновны. Но, конечно же, я заметил, что у меня немножко есть и свои какие-то идеи, да, педагогические. У меня все тоже на уроке, вот урок должен состояться, сочинили, не сочинил, должен он состояться. Вот. Ну и, конечно же, также контролирую мелодию, гармонию, говорю, разговариваю, как мы можем это развить, куда мы можем это привести все. И в то же время мы говорим всегда о форме. Музыкальная форма в произведениях — это очень важный аспект, и поэтому всегда приходится ребятам на это обращать внимание. А скажите, важно ли для вас понимание вашей музыки? Скорее всего, я даже не бегу за тем, чтобы меня понимали в академической музыке. В киномузыке — да. То есть это совсем другой жанр. Здесь надо больше думать о зрителях, о слушателях. Когда мы говорим об академической музыке, она может быть авангардной, может быть, в более традиционной манере написана, но здесь я больше пытаюсь раскрыть свои вопросы внутренние. Например, многие говорят, что композитор — это же философ. Да, когда создается симфонию, оперу, балет, какие-то крупные произведения, то он закладывает туда какие-то вопросы, на которые он пытается найти ответы. Это в большей степени я создаю, чтобы найти ответы на собственные вопросы. Название вашего творческого вечера в Белгосфилармонии «В саду моих мечтаний». А о чем же предложите помечтать зрителям? Это выражение я взял со стихотворения Евгении Енищиц. Очень люблю ее поэзию, как и других поэтов, Любы Тарасюк, Евдокии Лось, Федора Жички. И идея была авторского концерта, чтобы на концерте звучала музыка на стихи белорусских поэтов. Около 2 лет я создавал вокальные циклы, романсы на стихи белорусских поэтов. И идея как раз-таки заключалась в том, чтобы вот показать свой сад, свой творческий мир, свою музыку. И это выражение очень красивое, оно очень поэтичное, да, в саду моих мечтаний. То есть это вот мой сад, мой творческий сад, и этот авторский как раз концерт — это вот сад моей музыки. Беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр на гэтым культурным тыдні сустракаў з гастролямі адзін з найстарэйшых калектываў Расіі — Разанскі абласны тэатр драмы. У Мінск артысты прывезлі 5 спектакляў. Рэпертуар драмтэатра разнастайны. Ёсць пастаноўкі выключна для дарослых, удумлівыя і насычаныя філасофіяй, а ёсць камедыі, на якіх гледачы могуць пасмяяцца ад душы. Распачала паказы трагедыя «Фауст» у пастаноўцы рэжысёра Дмітрыя Акрыша. Убачыла гісторыю пра сучаснага чалавека, які пастаянна спакушаецца, і я. Падрабязнасці ў наступным рэпартажы. Падчас «Фауста» на сцэне вы не пабачыце шыкоўных дэкарацый і яркіх касцюмаў, гуку аркестра. І гэта было б лішнім. Пытанні, якія паўстаюць у спектаклі, настолькі важныя, што атмасфера патрэбна лаканічная і простая. Завітаем разам на паказ. Паколькі спектакль пастаўлены толькі па першай частцы твора Іаганна Гётэ, то нам расказалі гісторыю, дзе Мефістофель спакушае Фауста каханнем. Героі разважаюць пра забароненае і даступнае, пра грахі, пра рэлігіі. Шукаюць адказы на тое, як правільна жыць. У ролі Фауста выступіў Валерый Рыжкоў. Когда мы с Димой Акрышем работали над этим спектаклем, мы туда поместили очень много православных молитв. Именно из Библии, то есть там и книга Иова есть, и вот это очень дорого и очень ценно. На сцэне часамі з'яўляецца вялікая колькасць людзей. Гэта можна патлумачыць тым, што ў пастаноўку ўключаны пластычныя эцюды, якія праводзяць візуальную лагічную лінію спектакля. У адзенні пераважае чорны, белы і бежавы колеры. Касцюмы чаргуюцца ад цялесных купальнікаў, офісных касцюмаў да футра. У меня небольшая роль, я в основном в массовке, но спектакль для меня он достаточно пластичный. У нас несколько больших объемных сцен, где застроено как на главных персонажах, так и на нас. Есть массовка, персонажи бесы, ученики. У меня сцена с Валерием Рыжковым «Забота». Што тычыцца дэкарацый у пастаноўцы, то зусім пустая сцэна, на якую зрэдку выносяць розныя прадметы. За настрой у асноўным адказвае святло, часам музыка. Отец мой силился бальзам целительный найти, мешая разных множество рецептов. Напиток был готов, и стали мы лечить. Больные гибли все без исключения. Вот наши подвиги лечения. Я тысячам давал отраву. Спектакль, который очень любим театральной критикой. Он вошел в лонг-лист «Золотой маски». Мы провезли его по всем основным фестивалям. И за актерский ансамбль, и за новое прочтение. Что только он не получал. Что только не получал, это, наверное, самый такой, я говорю, номинированный, любимый спектакль театральных критиков. Но меня, знаете, больше радует не то, что театральные критики, потому что театральные критики, их немного в этом мире, да. Меня лично очень радует, что этот спектакль за свою жизнь получил очень большое признание у молодого зрителя. Я лично знаю молодежь, подростков, молодых людей, которые смотрели по 8 раз, по 9 раз этот спектакль. Можна сказаць, што гастролі атрымаліся абменнымі. Пакуль гледачы Мінска ацэньвалі разанскія спектаклі, артысты беларускага музычнага тэатра адправіліся ў Разань са сваёй насычанай праграмай. Ну, реклама практически была не нужна. Мы как только объявили о том, что приезжает Минский музыкальный театр, все. Все просто, вот билеты стали выкупаться со страшной скоростью. Я очень надеюсь, что это сотрудничество продлится и дальше. Я очень надеюсь, что мы будем постоянно делать какие-то обменные варианты, какие-то, возможно, возникнут совместные проекты. Мы очень любим делать совместные проекты с другими театрами из других городов. Абменныя гастролі паміж разанскім і музычным тэатрамі ажыццяўляюцца ўжо другі раз. Але, гледзячы на аншлагі і зацікаўленасць публікі, можна выказаць здагадку, што гэтае супрацоўніцтва будзе перспектыўным. Марыя Брэхун і Сяргей Юбко спецыяльна для культурнага тыдня. Завітаў на гэтым культурным тыдні ў беларускую сталіцу і народны артыст Уладзімир Машкоў. З яго ўдзелам на сцэне Цэнтральнага дома афіцэраў прайшлі паказы легендарнай пастаноўкі тэатра Табакова, камедыі «Рэвізор». Таксама старшыня Саюза тэатральных дзеячаў Расійскай Федэрацыі ў межах мерапрыемстваў да 25годдзя саюзнай дзяржавы прыняў удзел у круглым стале «Роля тэатра і кіно ў фарміраванні духоўна-маральных каштоўнасцей грамадства». Падчас абмеркаванняў было адзначана, што прадстаўнікам мастацтва абедзвюх краін ёсць чаму павучыцца адна ў другой і варта пачаць больш шчыльнае супрацоўніцтва. Ёсць ідэі аб сумесных тэатральных праектах і здымках фільмаў, у якіх змогуць удзельнічаць беларускія і расійскія артысты. Этот стол очень важен сейчас для нас, потому что те ценности, которые действительно для нас, духовно-нравственные, истинные, мы сегодня и поднимаем этот вопрос с участием очень таких вот уважаемых людей. Мы должны максимально сделать фестиваль, может быть, к 80-летию Победы. И вот как раз подписание вот этих соглашений, я думаю, как раз приведет к тому, что мы сможем очень громко, очень звонко показать нашу дружбу, показать наше единство и показать ту культуру и искусство, которое у нас ну, лежит в традициях и в корнях наших. Вынікам мерапрыемства стала падпісанне трох пагадненняў аб супрацоўніцтве паміж Саюзам тэатральных дзеячаў Расійскай Федэрацыі з аднаго боку, а з другога Беларускім саюзам кінематаграфістаў, Беларускім саюзам тэатральных дзеячаў, а таксама Саюзам пісьменнікаў Беларусі. Роль сегодня театра, кино очень велика. И я думаю, что надо помнить, что они все-таки основываются на литературе. Слово, литература порождает и кино, и спектакли. И я думаю, мы сегодня рассмотрим вопрос и объединения этих усилий в виде заключения договора. Вялікі тэатр Беларусі з 10 па 15 снежня стане пляцоўкай для адной з галоўных музычных падзей снежня — Мінскага міжнароднага каляднага опернага форуму. У афішы чатыры спектаклі і гала-канцэрт, на якім сапраўдныя оперныя хіты прагучаць у выкананні пераможцаў і ўдзельнікаў конкурсаў імя Алены Абразцовай розных гадоў. Белтэлерадыёкампанія правядзе здымкі мерапрыемства, тэлеверсію якога ў хуткім часе можна будзе пабачыць на тэлеканале Беларусь 3. Распачне форум лічбавая касмічная пастаноўка «Волга-опера» Чувашскага дзяржаўнага тэатра оперы і балета. Цікава, што касцюмы і дэкарацыі спектакля згенераваны нейрасеткай, а лібрэта і музыка напісаны з дапамогай штучнага інтэлекту. Ці не засланіць гэтакі ашаламляльны старт усю наступную праграму форуму, а таксама якіх зорных гасцей можна будзе пачуць падчас опернага свята, раскажа народная артыстка Беларусі Анастасія Масквіна. Анастасия, приветствуем вас. Международный оперный форум не предполагает жюри, исполнителям не выставляются оценки, не вручаются награды, но все-таки какой-то соревновательный момент в нем присутствует? Дело в том, что это не конкурс, это форум, это такой большой праздник в течение нескольких дней. К нам приезжают коллективы из различных стран, мы представляем свои лучшие постановки, гала-концерт. Это уже 14-й оперный форум, это такой традиционный наш рождественский подарок нашей публике. Конечно, это все равно конкурс для каждого артиста. Каждый раз выход на сцену — это конкурс, потому что он каждый раз доказывает и себе, и зрителю, что он лучше. Поэтому здесь такой соревновательный момент есть в принципе для артистов. В рамках Международного оперного форума можно увидеть постановки Большого белорусского с участием приглашенных звезд. А как в целом складывались его традиции? Это, конечно, интересный очень проект. Наверное, не так много таких проектов в принципе на пространстве СНГ. Огромное количество стран за все эти годы принимало участие. К нам приезжают целые спектакли. Вот чем уникальность. Мы показываем свои лучшие премьеры из репертуара Большого театра Белоруссии. Лучшие спектакли. Всегда финальный — это гала-концерт звезд, приглашенных и звезд Большого театра Беларуси. И, конечно, спектакли, которых наша публика никогда не видела, и у многих нет возможности поехать в другие страны и посмотреть эти спектакли. И в этом году, конечно, тоже у нас будут уникальные спектакли к нам приезжают, которых никогда не видел наш белорусский зритель. И поэтому мы ждем с нетерпением наших гостей, готовимся и готовим сами подарки свои премьерные. А какова география форума в этом году? Вы знаете, у нас огромная дружба с Российской Федерацией. И мы в этом году празднуем 25-летие Беларуси и России. Союза. И в этом году у нас, конечно, приезжают именно из России два коллектива. Это коллектив из Воронежа, они привозят оперу Моцарта «Свадьбы Фигаро». Я думаю, будет интересно всем посмотреть другой вариант «Свадьбы Фигаро», потому что у нас есть в репертуаре Большого. Зрители смогут сравнить. И открывается форум 10 декабря таким интересным названием «Главный вопрос». Это Чувашский театр оперы и балета «Волга-опера». Они привозят вот такой уникальный спектакль. Музыка, декорации, частично костюмы созданы нейросетью. И я думаю, что вот главный вопрос, наверное, будет разрешен в этот вечер. 10-го мы поймем, может ли космический разум и нейросети создавать оперу, создавать костюмы, декорации, и насколько наша публика готова к такой форме современной. И даже в антракте можно будет сделать селфи с собакой-роботом. Но на самом деле это интересный вопрос, потому что уже несколько столетий рассуждают, насколько долог век оперы, вообще, классической музыки, и роботы насколько смогут внедриться в творческую сферу и конкурировать с человеком при создании музыкальных, художественных произведений, насколько это возможно и будет иметь такую настоящую художественную ценность, а не просто как эксперимент. Также такой российско-белорусский финал у нас ждет 15 декабря. Это гала-концерт закрытия оперного форума. Он посвящен Елене Васильевне Образцовой под названием «Наследие Образцовой». К нам приедут лауреаты, дипломанты различных лет конкурса Образцовой, который проходит в России. И с белорусской стороны солисты нашего театра, которые также имеют отношение к этому конкурсу. А также у нас будут уникальные гости из Никарагуа. В этом году коллектив Большого театра гастролировал в Никарагуа, и солисты из Никарагуа также примут участие в этом гала-концерте. Поэтому это будет такой международный, так скажем, российско-белорусско-никарагуанский финал. И хочу сказать, что у нас великолепно прошла премьера оперы «Евгений Онегин» 30 ноября. В рамках форума пройдет второй показ постановки наших главных специалистов, Моторной Анны Дмитриевны, главного режиссера, Макарова Артема Валентиновича, главного дирижера, Игорь Павлович Кол, главный балетмейстер, Любовь Октябриновна Сидельникова, главный художник. Это постановка уникальная, она новая совершенно, обновленные декорации, новые костюмы, интересный взгляд, смешение такое стилистическое, это и классика одновременно оперная, потому что всегда ждут от Евгения Онегина, наша публика ждет все-таки классического восприятия. Чем отличается белорусский большой? Тем, что у нас сохранились традиционные взгляды на оперные балетные постановки, но здесь в сочетании с современной хореографией, современные костюмы и классические костюмы, и одновременно смотрится он очень легко, очень воздушно, я бы так сказала. Также будет представлен наш знаковый спектакль «Турандот» опера Пуччини, где мы пригласили российских солистов. Главные титульные партии — это и «Турандот», и «Калаф», и «Лиу». В партии «Калафа» будет Михаил Пирогов. Наша публика белорусская уже давно его знает, он очень часто к нам приезжает. Он исполнял и партию Радамеса, и Хазе, и в «Пиковой даме» Германа. И две новые солистки никогда никто не слышал у нас. Приезжают из Геликон-оперы, это «Турандот» и «Лиу». Белорусские солисты с российскими солистами встретятся на одной площадке, и получится такой прекрасная итальянская опера на китайскую тему. Такой калейдоскоп в течение 5 дней наша публика увидит. Ну и, наверное, все ответят на главный вопрос. У беларускім дзяржаўным тэатры лялек на гэтым тыдні адбылася прэм'ера спектакля «Мроева». Дакументальную казку для дарослых прадставіў галоўны рэжысёр установы Яўген Карнях. Мроева – гэта спроба спазнаць свае карані праз побыт і традыцыі беларускіх вёсак. У пастаноўкі карціны з жыцця звычайных людзей, іх успаміны і здымкі пераплятаюцца з паэтычнымі творамі класікаў беларускай літаратуры. Спектакль составлен в основном по интервью настоящих людей. То есть мы брали интервью у стариков, Именно про их жизнь 50 лет назад. И потом на этом фоне мы начали фантазировать, что могло быть, и поэтому живые истории настоящие, а также как и фотографии столетней давности, послужили для создания этого спектакля. И поэтому там есть документальность, на основе которой мы фантазируем. Заўтра споўніцца 133 гады з дня нараджэння Максіма Багдановіча. Яго імя заслужана стаіць побач з імёнамі класікаў беларускай літаратуры Янкі Купалы і Якуба Коласа. Надзелены рэдкім незвычайным талентам, ён стаў вядомым не толькі як арыгінальны і непаўторны мастак слова, паэт-наватар, але і як цудоўны перакладчык і пісьменнік-публіцыст. Усё багацце літаратурнай спадчыны вечна маладога аўтара, яго асабістыя рэчы, мемарыяльныя экспанаты, унікальныя прадметы з фондаў сям'і, памяць пра чалавека і эпоху ў нацыянальнай культуры сёння захоўваецца ў музеі Песняра. Гэтае месца з'яўляецца найбуйнейшай скарбніцай, што змяшчае каля 15 тысяч музейных адзінак, звязаных з жыццём і дзейнасцю паэта. Адны з найбольш цікавых тыя, што дэманструюць старонкі асабістага жыцця творцы. Знакаміты дзённік Максім Багдановіча, які ён напісаў у Старым Крыме ў 1915 годзе. Гэта летняе ўражанне маладога чалавека, які паехаў на адпачынак на мора, без таты, без мамы, такі самастойным. І вось гэта ўражанне ён паклаў на паперу. У фондах музея ярка ўвасоблена і творчасць Максіма Багдановіча. Адзін з самых вядомых яго твораў — зборнік вершаў «Вянок», прадстаўлены шасцю экземплярамі адзінага прыжыццёвага выдання. Тры з іх маюць асаблівую каштоўнасць, паколькі змяшчаюць дарчыя подпісы аўтара. Адна з першых падпісаных кніг была адрасавана стрыечнай сястры Нюце. Для яе ж паэт зрабіў і рукапісны зборнік «Зеленя», для якога пераклаў шэраг сваіх твораў. Калі Максім падбіраў гэтыя вершы, ён, мабыць, хваляваўся, бо пераклад — гэта пераклад. І таму Максім взяў за эпіграф да свайго зборніка «Зеляня» нямецкую пісьменніцкую пасловіцу: «Переводы стихов как женщины. Если красивы, то они верны. Если не красивы, то верны». На гэта Максім кажа, што, магчыма, прыгажосць нашай беларускай мовы ён не змог перадаць у рускам перакладзе, але вельмі, вельмі стараўся. Нягледзячы на тое, што работа па вывучэнні матэрыяльнай і духоўнай спадчыны творцы ў музеі працягваецца больш за 40 гадоў, і па сёння супрацоўнікі знаходзяць шмат новага ў гэтай галіне. Напрыклад, нядаўна было знойдзена яшчэ адно выданне «Вянка» з аўтографам паэта для Веры Гапанович. Сям'я вырашыла перадаць у фонды музея два прадметы. Адзін — гэта маленькая кніжачка са шрыфтамі, якая належала Веры, і другі — вось гэты каштоўны фотаздымак. На ім, скажем так, прабабуля Максіма Бараховіча, цётка Максіма нашага, Магдаліна Ягоровна Гапанович. Пазнаёміцца з асобай аўтара «Зоркі Венеры» дапамагае і яго асяроддзе, звесткі, пра якое таксама захаваліся ў фондах музея. Іх можна ўбачыць на выставе «Мая сям'я». Род пісьменніка атрымаў вельмі шчыльную сувязь, аб'ядноўваючы сем'і Багдановічаў, Гапановічаў, Галаванаў і Валасовічаў. Блізкія зносіны адлюстраваны і праз шматлікія лісты, прадстаўленыя на экспазіцыі. Пра характар паэта можна даведацца таксама з новай кнігі Ірыны Мышкавец. Опоздал на урок, очень сильно опоздал на урок. Стал по классу ходил, кидался записками, на уроке немецкого занимался алгеброй. И калі ты читаешь гэтыя запісы, то ты лепш разумееш Максима. Ён становится для цябе таким жывым, таким энергічным, таким непаседай, як і многія сённяшнія нашы школьнікі. І калі расказваеш гэтыя факты дзеткам на экскурсіі, то яны усміхаюцца, і бліжэй, мне падаецца, што яны лепш разумеюць Максіма Багдановіча. Памяць пра вялікага пісьменніка захоўваюцца не толькі ў тэкстах. У раздзеле аўдыёвізуальных помнікаў сабраны каля 6 тысяч фотаздымкаў і негатываў Максіма Багдановіча, яго родных, знаёмых і сяброў, даследчыкаў яго творчасці, а таксама мясцін, звязаных з жыццём паэта. Усё гэта можна ўбачыць у пастаяннай экспазіцыі культурнай установы. А ў нас прадстаўлены мядзведзік Васенька, які збярогся толькі таму, што Максім паспеў яго падарыць сваёй пляменніцы праз пэўны час, калі яна ўжо была у такім паважным узросце, яна прывезла яго ў Мінск з надзеяй, што калі-небудзь мядзведзь Васенька будзе прадстаўлены. У экспазіцыі і зараз і маленькія, і дарослыя гледачы могуць з ім пазнаёміцца ў нашых залах. Вобраз класіка беларускай літаратуры і матывы яго творчасці зараз захаваліся і ў шматлікіх мастацкіх творах нацыянальных майстроў. Адзін з такіх — партрэт пісьменніка разам з маці. Такім чынам, музей прапануе праз напоўненую экспазіцыю пазнаёміцца з самымі рознымі бакамі жыцця Максіма Багдановіча. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі фестывалямі, канцэртамі і выставамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты же самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі. Да пабачэння.